Sam number 35-na. David inpakna hla. Lalpan chauhai a sukhar. Aw Lalpa, a mi thawtuhai chu nangin thaw la, a mi dotuhai chu nangin do rawh. Phaw chin le phaw lien chel la, mi ṭhangpui dingin ngir rawh. Fei inlet la, a mi hnawttuhai lampui chu lo dang la. Ka hringna kuoma hin i sandamtu ka ni hi, ti rawh. Ka hringna zawngtuhai chu sukmuolpho le sukzakin um hai sien la. Mi suknatna ding ngaituotuhai chu intlansiettir la. Hrilhai takin um raw hai se. Busi thli len angin um hai sien la. Lalpa vantirkoin hnawt pei raw se. Lalpa vantirkoin hnawt pei sien, an lampui chu inthim tak le innal tak ni raw se. A san um lovin ka hringna tlakna dingin khur an cho si a. An inring naw karin sietna an chunga tlung sien la. An len pha ruoka khan anni ngei awk bawk hai sien la. Chuongchun ka hringna hi Lalpaa chun hlim a ta, a sandamnaa chun lawm a tih. Ka ru po po hin Lalpa mi rimsi a khing zo ruol lova inthawka sanhimtu a nih. Mi rimsi le pasie, ama sukse hlaktua inthawka sanhimtu, nanga ang hrim tu am an um a, ti nga tih. Hretu rilo takhai an hung tho va, ka thil hriet der naw thua dam an mi suosal a, thil ṭha, thil suolin an mi thung a, ka hringna sukse khawpin. Kei ruok chu an dam naw lai chun ka silfen chu saiip a na, ka hringna hi bu ngeiin ka sukrimsi a, ka ṭawngṭaina chu keia ang sunga bawk a hung kir nawk a. Ka ruol amanih, ka unau amanih chunga chun ka um dan ding angin ka um a, mi a nu ṭatu angin lusunin ka kun a. Nisienlakhawm kei kan suina a chun anni chu an lawm lem a, an leng khawm hiel a. Mi suolhai chu mi thaw dingin an inkhawm a, chu chu ka lo hriet si nawh. Manuom lovin an mi sawisak hrep a, ruoiṭhenaa nuizat um le fiemthu hriltuhai ang mei meiin an ha an mi rawt khum a. Lalpa, nangin ieng chen am i en ding a na? Ka hringna hi suksiet an tumnaa inthawk chun sansuok la, ka neisun hi sakeibakneia inthawk chun sansuok rawh. Inkhawmna ropui taka chun lawmthu hril ka ti che a, mi tam tak lai chun inpak ka ti che. Ka hmelmahai chu indik naw takin mi diriem naw raw hai se. Ieng ni lova mi theidatuhai chu an mitin inbe bawk naw raw hai se. Inremna thu hrim an hril si naw a, hi rama um dil dilhai hlemna thuhai an ngaituo lem a nih. Anih, an bauin an mi kak khum puo a, chei chei an, kan mitin kan hmu tah, an ti a. Aw Lalpa, nangin i hmu a, tosan naw rawh. Aw Lalpa, min hlat lul naw rawh. Ka Pathien le ka Lalpa, ka rorel ding le ka thua mi ṭan dingin insukhar la, hung tho rawh. Aw Lalpa ka Pathien, i felna ang peiin ro mi rel pek la, anni chun mi diriem naw raw hai se. An lungrilin chei chuong ang chu a ni an naw mei dit chu ti naw raw hai se. Ama chu ei lem zo tah, ti bawk naw raw hai se. Ka sietna chunga lawmhai chu muolpho tak le thukdawng takin um hai sien la, ka chunga insuklienhai chu muolphona le inzakna insiltirin um raw hai se. Ka felna chunga lawmhai chu hlima khekin lawm takin um hai sien la, anih, a siehlaw vangneina chunga lawm hlak Lalpa chu chawimawiin um raw se, ti rawp raw hai se. Chuongchun ka lei hin i felna thu hril a ta, nangma inpakna thu khawm sun ni thlakin hril bawk a tih. Sam number 36-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Lalpa siehlaw David inpakna hla. Ritlona le Pathien hmangaina. Mi rilo bawsietna chun ka lungril sunga hin thu a hril a, a mithmua Pathien ṭina hrim hrim a um nawh, tiin. Khawlona hmu suok thei naw ni hai a, theida thei bawk naw ni hai, tiin. Mani mithmua mani vek an inpak fawm hlak. A baua thusuokhai chu suolna le hlemna ruok a ni hlak a. Varna le thil ṭha thawna chu a bansan ta a. A khum lai zawla chun thil suol a ngaituo hlak a. Lampui ṭha nawa chun a fe hram hram a. suolna chu a tirdak nawh. Aw Lalpa, i ngilneina chu vanahai khin a um a, i ringumna chun van dumhai khi a tawng a nih. I felna chu Pathien tlanghai ang a na, i rorelhai chu tuiinthuk lien tak ang a nih. Aw Lalpa, mihriem le sa khawm i humhim hlak. Aw Pathien, i ngilneina chu a va hlu de, mihriem nauhai chu i thla hnuoia an chawl hlak. Anni chu i insung hausaknain tlai zet an ta, i lawmna vadunga mi chu indawntir bawk i tih. Hringna tuikhur chu i kuoma a um si a, i vara chun varla hmung kan tih. Aw nangma hretuhai kuoma chun i ngilneina chu inlangtir pei la, lungril indik tak petuhai kuoma khawm i felna chu inlangtir pei bawk rawh. Chapo ke chu thaw dingin keia tieng hung naw sien la, mi rilo kut khawmin mi hnawt hmang naw raw se. En ta, thil suksuoltuhai chu an tlu zing a, nam thluk an na, tho thei ta naw ni hai. Sam number 37-na. David inpakna hla, mi ṭhahai hlawtlingna. Thil ṭha naw thawtuhai leiin insuklungzing nuom naw la, fel naw taka thawtuhai chu inhnar bawk naw rawh. Hlo hna angin vai thlukin um vak an ta, hna hring angin an vui ding a ni si a. Lalpa chu ring la, thil ṭha thaw rawh. Hi rama hin um la, a ringumnaa chun inchawm pei rawh. Lalpaa chun lawm la, chuongchun i lungril dit zawnghai chu pêng a ti che. I lampui chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, aman thaw vawng a tih. I felna chu var angin insuoktir a ta, i thiem changzie khawm chu sun ang elin. Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh. Ama lampuia vangneina dawngtu lei chun insuklungzing nuom naw rawh. Ngaituo suolhai puitlingtu lei chun. Lungsen hi bansan la, lungsenna chu sim rawh. Insuklungzing nuom naw, thil suola inchang thei a nih. Thil ṭha naw thawtuhai chu sukbohmangin an um ding a ni si a. Lalpa nghaktuhai ruok chu ram hi la hluong an tih. Sawt naw te hnunga mi rilo chu a um ta awm si naw a. Ani a umna hmun chu en en la khawm um ta naw nih. Thuhnuoirawlhai ruok chun ram hi la hluong an ta, inremna nasa tak chunga lawm an tih. Mi rilo chun mi fel a phir ruk a, a ha a rawt khum hlak. Lalpa chun mi rilo chu a nuisan a tih. A ni a hung tlung ding a nih ti a hriet leiin, rimsi le pasiehai sukthlu ding le umdan indikhai sukhlum dingin mi rilohai chun an kawlhnam an phawi a, an thalngul an kui bawk a. An kawlhnam chun anni lung chu sun a ta, an thalngulhai chu sukthlikin um bawk a tih. Mi fel thil tlawmte nei lo chu mi rilo thil nei ner hnur nek chun a ṭha lem dai. Mi rilo banhai chu sukthlikin a um ding a ni si a, mi fel ruok chu Lalpan a chawisang hlak. Lalpa chun mi ṭha famkim nihai chu a hriet a, an ro hlu ding chu kumkhuoin um zing a tih. Hun ṭha nawa muolpho naw ni hai a, ṭam kumahai khawm khawp an tih. Mi rilohai ruok chu bohmang an tih. Lalpa dotuhai khawm phul hlo hna inno ang ning an ta, sukbohmangin um an ta, meikhuoa inzam hmang an tih. Mi rilo chun a puk a, a pek nawk ngai naw a, mi fel ruok chun mi a lunginsiet a, a pek lem hlak. A malsawmna dawngtuhai chun ram hi hluong an ta, a ṭawngse inphurtuhai ruok chu sukbohmangin um an tih. Mi ṭha kalchawihai chu Lalpa ruot a ni hlak a, a lampuia chun a lawm hlak. Tlu sien khawm tlu let der chun um naw ni a, Lalpan a kut chelin, Lalpan a kut a chel zing si a. Naupang ka lo ni ta a, tuhin upa ka ni ta. Nisienlakhawm mi fel chu thlathlama a um ka hmu ngai naw a, ka thlahai kutdaw khawm ka hmu ngai nawh. Iengtik lai khawmin mi a lunginsiet a an puktir hlak a, a thlahai khawm malsawmin an um hlak. Suol fesan la, thil ṭha thaw rawh, chuongchun kumkhuoin cheng zing i tih. Lalpa chun rorelna fel a ngaina si a, a mi ringumhai chu a fesan ngai naw a. Kumkhuoa dinga vawng ṭhatin an um hlak a, mi rilo thlahai ruok chu sukbohmangin um an tih. Mi felhai chun ram hi hluong an ta, a sunga hin kumkhuoin um an tih. Mi fel bau chun varna thu a hril hlak a, a lei chun felna thudik a hril bawk hlak. A Pathien dan chu a lungrila a um a, a ke pen hrim hrim chu inphet naw nih. Mi rilo chun mi fel chu a enthlak a, sukhlum a tum hlak. Lalpan ama chu a kuta maksan naw ni a, a rorel pha chun thiem naw inchangtir phal bawk naw nih. Lalpa chu nghak la, a lampui chu hraw rawh. Chuongchun mi rilohai sukbohmanga an um lai chu la hmung i ta. Ram hi hlu dingin chawimawi a ti che. Mi rilo chu nasa taka thuneia a muongna hmuna thing inno tak anga inbuk luia a um lai ka hmu a. Nisienlakhawm ka va fe nawk chun ngai ta, ama chu a lo um ta naw a. Anih, ka zawng a, nisienlakhawm hmu thei an ta nawh. Mi demkailo chu inchik la, mi indik tak chu en rawh. Chuong ang mi tawpna ding chu lungmuongna a ni ding a ni si a. Bawsetuhai ruok chu a ruola suksietin an um tawl a, an um tawl ding a na. Mi rilohai tawpna ding chu sukbohmang ni tang a tih. Amiruokchu mi felhai sandamna ruok chu Lalpa kuoma inthawk ning a ta. Ama chu lungzing laia an kulbing a ni hlak. Lalpan anni chu a ṭhangpuiin a sanhim hlak a, mi rilohaia inthawk chun a sanhimin a sandam hlak, ama an ring tlat leiin. Sam number 38-na. David inpakna hla. Inhriet suoktir nawkna dingin tuornaa inthawka lawmna. Aw Lalpa, lungsenin mi kawk naw la, lungsenin mi thunun bawk naw rawh. I thalhai chu ka pangah an bur tlat a, i kutin a mi nam de tlat si a. I lungni nawna leiin ka tisaa hin dam lai hrim hrim a um naw a, ka suolna leiin ka ruohai hin hrisel lai hrim a um bawk nawh. Ka ritlonahai chun ka lu hi an chim hmang a, ka phur zo lo phur rik tak ang a nih. Kan vetna leiin ka hliemnahai hi a hmawnin a pawr se zo ta a. Ka na a, ka kun ngawi ngawi a, sun ni thlakin lungngaiin kan vel ruoi hlak. Ka kawng hi a sa vut vut zing a, ka tisaa khawm hin dam lai hrim a um nawh. Ka chau a, ka tlep hnep a, ka lungril rimsikna leiin kan rum rak rak a. Lalpa, ka dit zawng po po hi i hmaa a um vawng a, kan rum khawm hi i kuoma chun thup an nawh. Ka lung hi an lap dawr dawr a, ka tha a chuoi ta a, ka mit varna khawm chun a mi maksan ta bawk a. A mi hmangaituhai le ka ruolhai chu ka thil invoia inthawk hin an insie kieng hlak a, ka tuolbawmhai khawm hla takah an ngir hlak. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai chun an mi awkna dingin changhai an kam hlak a, ka sietna dingin zawngtuhai khawm chun chu ṭha naw takhai an hril a, sun ni thlakin hlemna thuhai an ngaituo hlak. Nisienlakhawm kei chu naset angin hre lovin ka um a, ṭawng thei lo angin ka bau kan chip tlat a. Anih, mi ṭawng hre thei lo, a baua halna thu hrim suok ngai lo angin ka um. Aw Lalpa, nangma ka beisei si che a. Aw Lalpa ka Pathien, nangin mi dawn i tih. Chuong naw chun mi diriem an ta, ka ke an tleu phing leh ka chunga insuklien rawi an tih, ka ti a nih. Ka tlu vang vang si a, ka lungngaina khawm ka hmaa a um rawp a nih. Ka ritlona chu hril suok ka ta, ka suolna leia lungngaiin um ka tih. Nisienlakhawm ka hmelmahai chu an tho thang a, ṭhain an hrat a, indik naw taka mi theidatuhai chu an pung ta tul tul a. Thil ṭha thil suola thung hlaktuhai hi thil ṭha ka hnawt leiin a mi dotuhai an nih. Aw Lalpa, mi fesan lul naw la, aw ka Pathien, min hlat lul naw rawh. Aw Lalpa, ka sandamtu, mi ṭhangpui dingin inhmaw rawh. Sam number 39-na. Hla ṭhuoitu ta dingin, Jeduthun ta ding, David inpakna hla, buoina huna ding chun. Ka lei hin thil ka suksuol nawna dingin ka umdanhai hi veng ṭhang ka ta. Mi rilohai ka hmaa an um sung po ka bau hi hmur khitnain khit ka tih, ka ti a. Chuongchun to zingin ṭawng loin ka um a, a ṭha tieng khawm ka to zing a, nisienlakhawm ka lungngaina chu chawk thoin a um lem hman a. Ka sunga hin ka lungril chu a sa vut vut a, ka ngaituo lai meiin a chawk suok a. Chun ka lei hin thu ka hril ta a, Lalpa, ka tawpna ding le ka dam chen ding chu iengtin am a na ti min hriettir la, ka derdep zie hi min hriettir rawh. Ngai ta, ka dam chen hi kut pha bawk chen chauin i siem a, ka kum hi i mithmua chun iengkhawp khawm a ni naw a, mitin an ṭhat lai tak khawm iengkhawm an ni nawh. Mihriem hi hlim angin an leng tak meu a, an buoi thlawn tak meu a nih. ro a khawl khawm ṭeu a, tuin am a hlu ding a hriet si naw a. Chun Lalpa, tuhin ieng am nghak ka ta, ka beiseina chu nangma a nih. Ka bawsietna po poa inthawkin mi sansuok la, mi invet hrilsietin min umtir naw rawh. Nangma thaw a ni leiin ka ṭawng naw a, ka bau ka ka bawk nawh. A mi vuokna hi ka kuoma inthawkin mi la hmang pek la, i kut thlaka sukbohmang ka ni hi. Mi a bawsietna leia kawknahaia i thunun hin a ditumna hi hang thim angin i ret hlak a, mi tin hi iengkhawm an ni nawh. Aw Lalpa, ka ṭawngṭaina hi ngai la, ka konaa hin na lo daw rawh. Ka mitthli tla hi tosan naw rawh. I mi khuol ka na, a mi thlatuhai po po ang khan khuol zin el ka ni si a. Aw, hi taka ka suoka ka um naw sawng dai hma hin ka har nawkna dingin mi hla rawh. Sam number 40. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Krista angna lungril. Lalpa chu ka nghak fan fan a, chuongchun ama chu ka kuom tieng a hung thle a, ka ko chu a ngai ta a. Buoina khurpuia inthawk le chirdum inhnak taka inthawk chun a mi khai suok ta a. Chun ka ke chu lungpui chunga an nghat a, ka kalchawihai chu a suknghet a. Hla thar ka baua a sie ta bawk a, ei Pathien inpakna chu. Mi tam takin chuong chu hmung an ta, ṭieng an ta, Lalpa chu ring tang an tih. Lalpa chu ringsanna neia chapohai le khel tienga pethai ngaisak lo mi chu a ham a ṭha. Aw Lalpa ka Pathien, nangin thilmak i thawhai le keini tieng i ngaituonahai hi a tam em em a. Chuong chu i hmaa suklang seng ruol an naw a, inhriettirin hril ding ni lang tiem seng ruol ni naw nih. Inthawina le thilinhlan chunga lawmna hrim i nei naw a, ka nahai hi i mi sukvar pek ta a. Raw hmanga thilinhlan le suol ta dinga thilinhlan chu i phut nawh. Chu phing le chun keiin, ngai ta, ka hung ie, lekhabu ziela chun ka thu ziek a nih. Aw ka Pathien, i dit zawng thaw hi ka lawm zawng tak a nih. A nih, i dan thu chu ka lungrila a um zing ie ka ta. Inkhawmna ropui taka chun felna chanchin ṭha ka khekpui a. Aw Lalpa, i hriet angin ka bau hi inro naw ning. I felna chu ka lungril sunga ka ip naw a. I ringumna le i sandamna thu chu ka khekpui lem a. I ngilneina le i takna chu inkhawmna ropui taka mihai kuoma chun ka thup naw a. Aw Lalpa, i lainatnahai chu ka kuoma inro naw la, i ngilneina le i takna chu mi humhim rawp raw se. Thil ṭha naw tiem seng lo chun an min huol vel si a, ka rietlonahai chun an mi hnawt phak a, chuongchun ka dak thei ta naw a. Chuongchun ka samzaihai nek hin a tam lem a, ka lungril hi a chau ta. Aw Lalpa, lunginsiet takin mi sanhim la, aw Lalpa, mi ṭhangpui dingin inhmaw rawh. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai chu muolpho tak le inzak takin um tawl hai sien la, ka sietna chunga lawmhai chu innghat kirtirin sukzakin um raw hai se. Chei chei mi tituhai chu an muolpho leiin lungzing takin um raw hai se. A zawngtuhai po po che chu nangmaa chun hlim tak le lawm takin um hai sien la. I sandamna ngainatuhai chun Lalpa chu chawimawiin um raw se ti rawp raw hai se. Kei chu mi rimsi le pase tak ka nih. Nisienlakhawm Lalpa'n a mi ngaituo hlak. Nang chu a mi ṭhangpuitu le a mi sandamtu i na. Aw ka Pathien, sawt ril lul naw raw khai. Sam number 41-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Mi lunginsietna neitu hla. Mi rimsihai ngaituotu chu a ham a ṭha. Lungzing ni chun ama chu Lalpa'n sanhim a tih. Lalpa'n ama chu humhimin sukhring a ta, hnuoia hin malsawmin um a tih. A hmelmahaiin nuom nuoma an thaw dingin pe naw nih. Lalpa'n chaua a zalna hmuna chun sukhrat a ta, nangin a damnawna po po i sukdam vawng hlak. Keiin, aw Lalpa, mi lunginsiet la, ka hringna hi sukdam la, i chunga thil ka suksuol si a, ka ti a. Ka hmelmahai chun iengtik am thing a ta, a hming bo a ta, tiin an mi hrilsiet hlak a. Chun anni leia tuin amanih a mi hung kan chun thutep lo mei mei a hril hlak a. A lungril chun suolna a lak khawm a, a fe suok phing leh mi a hril hlak. A mi theidatuhai po po chun an mi hekna chu sesein an lak a, An mi suksiet ding an ngaituo hlak. Natna ṭha naw takin a tlak khum ta a, tuta a zal hi tho nawk ta naw nih, an ti a. Anih, ka ruol pawl ngei, ka ring tak, ka beifakpui ngei khawm a kekhawng chu ka chungah an let ta a. Nisienlakhawm, aw Lalpa, nangin mi lunginsiet la, anni chu ka thung theina dingin mi kei tho nawk rawh. Hi taka hin ka chungah i lawm ti ka hriet. Ka hmelma chun a mi ngam ngai naw leiin, kei chu lungril ṭha tak ka putnaa hin nangin i mi chel zing a, i hmaa chun kumkhuoa dingin i mi sie a. Lalpa Israel Pathien chu chatuona inthawka chatuon chenin inpakin um raw se. Amen, amen. Sam number 42-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Kora naupahai maskil, a nunin Pathien a ngaizie. Sakhi vadungte tuichaka an thuok hlawp hlawp angin, aw Pathien, ka hringna hi nangma chakin an thuok hlawp hlawp a nih. Ka hringna hi Pathien chakin, Pathien hring chakin a dang a char a nih. Iengtik am Pathien hmaa tlung ka ta, a hmel hmung ka ti aw? Ka mitthli hi a sun a zanin ka bu a nih. Khawlai am i Pathien tih an mi lo ti zawm zat a. Hieng thil hi ka hriet zing a, ka hringna hi ka bun suok lai chun mipui lai ka fe a. Hlimna le inpakna ri le Pathien biekin pana an hma ka ṭhuoi hlak zie ang dam kha. Aw ka hringna, iengdinga i kun zing am? Iengdinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh. A hmela damna lei chun ama chu hlan pak ding a ni si a. Aw ka Pathien, ka hringna hi ka sunga hin a kun zing a. Chuleiin Jordan le Hermon rama inthawk dam, Mizar tlanga inthawk dam hin ka hriet zing che a nih. I tui inkhaw inri dur durahai hin tui inthuok le tui inthuok chu an inko a. I tui fawn le i tui insawk po po chun a mi chim tlum ta. Nisienlakhawm Lalpa'n a ngilneina chu suna thu peng a ta, a hla chun zana mi umpui a tih. Ka hringna po po kuoma a ṭawngṭaina le Pathien ka lungpui kuoma chun iengdinga i mi theinghil am? Iengdinga mi dotu neksawrna leia lungngaia kan vai ruoi hlak am a na tieng ka tih. Ka ruoa kawlhnam um ang elin a mi dotuhai chun an mi hrilsiet hlak a, khawla mi Pathien tih an mi lo ti zawm zat a. Aw ka hringna, iengdinga i kun zing am? Iengdinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh, ama chu ka hlan pak rawp ding a ni si a, a mi ṭhangpuitu le ka Pathien chu. Sam number 43-na. Indikna ngenna. Aw Pathien, ro mi rel pek la, Pathien ngaisak naw hnam chunga hin ka thu mi hril pek rawh. Aw mi hlemhmanghai le mi indik naw a inthawk hin mi sanhim rawh. Nang chu ka hratna Pathien i ni si a, iengdinga i mi peithlak am a na? Iengdinga hmelma neksawrna leia lungngaia invai ruoi am ka na? Aw i var le i thutak chu tir suok la, anni chun mi ṭhuoi hai sien la, i tlang thienghlim le i umna chu min tlun raw se. Chuongchun Pathien maichama feng ka ta, Pathien ka hlimna tak kuoma chun. Aw Pathien, ka Pathien, ṭingṭangin inpak ka ti che. Aw ka hringna, iengdinga i kun zing am? Iengdinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh, ama chu ka hlan pak rawp ding a ni si a, a mi ṭhangpuitu le ka Pathien chu. Sam number 44-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Kora naupahai inpakna hla, maskil, Pathien thilthawthei suisuokna. Aw Pathien, tienlaia an dam lai nia i thilthawhai kha kan thlatuhaiin an mi hril a, kan nain kan hriet a. Nangin i kutin hnam tin chu i hnawt suok a, anni chu i phun ta thung a, mi tin chu i sukrim si a, anni chu in vul lientir thung a. Ram hi hlu dinga anni kawlhnama an lak a ni naw a, anni bana insandam an ni bawk nawh. An chunga i lawm leiin i kut changtieng le i ban le i hmel varin a ni lem. Aw Pathien, nang chu ka lal i nih, Jakob sanhimna dingin thu pe rawh. Nangma leiin a mi dotuhai chu namthlung ka ta, i hming leiin a mi thawtuhai chu chil hrep kan tih. Ka thalngul hi ka ring awm si naw a, ka kawlhnam hin mi sandam bawk naw nih. A mi dotuhaia inthawk chun nangin i mi sandam ta lem a, a mi theidatuhai chu i sukmuolpho ta bawk a. Sun ni thlakin Pathien kan suong a, i hming chu kumkhuoin inpak bawk kan tih. Tu ruok hin chu nangin i mi ngaitha a, i mi sukzak a, kan sipai ruol lai hlak i suok ve ngai naw a. A mi dotuhaia inthawk chun i mi intlansiettir hlak a, a mi theidatuhai chun an nuom nuomin an rawk hlak. Nangin that dinga ruot beram angin i mi pek a, hnam tin lai chun i mi sukdar bawk a, i mihai hi iengkhawm ni lovah i zawr a, an man chu i hausakpui chuong si nawh. Nangin ka vela mihai hrilsietin i mi umtir a, kan kuoma mihai hmusit le nuisanin i mi umtir bawk a. Nangin hnam tin lai chun a se tieng hrilkhina i mi umtir a, mi tin laia mihai lu thin khumin i mi umtir bawk a. Kan zakna hi sun ni thlakin ka hmaa a um hlak a, ka muolphona hin a mi inkhum zo tah. Hrilhnuoltu le hrilsetu rawl lei le, hmelma le phuba latu leiin, chuong po po chu kan chungah a tlung a. Nisienlakhawm kan theinghil ngai naw che a, i thuthlunga hin a tehlemin kan thaw ngai bawk nawh. Kan lungril hi a nghakir naw a, kan ke penhai hi lampui chu a petsan ngai bawk nawh. Nangin sihalhai umna hmunah i mi sawisa hrep a, thina thim hnuoiah i mi khum a, kan Pathien hming kan theinghil amanih, ram dang pathien tienga kan kuthai kan phar chun Pathienin chu chu a zawng suok naw ding am a nih? Lungrila thurukhai hi a hriet zing si a. Anih, nangma leiin sun ni thlaka thatin kan um hlak a, beram that dinghai anga ngai kan nih. Aw Lalpa, har ta la, iengdinga i in am? Meng la, kumkhuo chun mi peithla naw rawh. Ieng leiin am i hmai i thup a, kan rinumzie le nêksâwr kan tuorzie hi i theinghil hlak am? Kan hringna hi pilvut sikin a kun a, kan phing hlak hnuoiah a kawp tlat si a. Mi ṭhangpui dingin tho la, i ngilneina lei chun mi tlan rawh.